Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom tub kawm sawv daws, nej cov tub cov ntxhais uas caum caum Kub Txawg wb. Kub Txawg wb twb tseg tau ntshe li ib xyoos ib xyoos ntau zog no twb tsis tau kaw lawm vim qhov muaj pandemic thiab muaj ntau ntau yam ces wb kuj tsis tau los kaw. Nej cov sau ntaub sau ntawv tuaj rau Kub Txawg los ib yam, sau rau kuv los ib yam, nej kuj nug nug tias ua li thaum twg ho mam rov qab kaw. Kub Txawg wb kuj ua leej rov qab nrhiav tau lub caij lub nyoog los es wb tuaj kaw. Nyob li wb kaw tso tseg puag tsaib no lawm ces yog session 20 lawm na, hais txog lub rooj noj rooj haus qhov me ntsis me ntsis lawm. Hnub no no ces yuav los kaw txog ntawm lub rooj noj nco. Hais txog kev noj nco ces cia kuv muab tham li Hmoob lo lus hais tias ib rab teb ib tsa txuj, tab txawm ib zej ib zog los ib leeg ua li ib yam. Kev noj nco txawm yuav ua li cas los yeej tau. Muaj tej pab Hmoob twb ho tsis muaj nco, muaj tej pab Hmoob thiaj muaj nco. Ces kev rau nco no mas cia kuv muab tham li kuv ua ua tshoob los tau 20 tawm xyoo no, es kuv ho pom thiab kuv ho muab tham li qhov uas xib fwb lawv tham thiab, es ho muab tham li uas nim no qhov common sense thiab, rau nej cov younger generation, rau nej cov hluas, kom nej nco qab ntsoov hais tias kev noj nco mas yog ib rab teb ib tsa txuj. Tab txawm cov teb chaws Nplog los tej lub zos nyias kuj ua nyias, tej zaum tej tug niam txiv xwb kiag xwb los nws kuj nyiam nws lawm ib yam, tej zaum tej tug coj tshoob coj kos los nws kuj ho nyiam nws lawm ib yam. Ces tej zaum qhov ntawd nws ua li ntawd, tab sis mas muab tham li no, lub hom phiaj thiab qhov ntsiab lus ntawm kev rau nco ua cas thiaj noj nco. Kev rau nco no mas qhov purpose li Meskas hais na, mas kev rau nco no mas vim qhov niam txiv yug tau tus ntxhais quas tau mus rau saum luag mus ciaj ib yig neeg lawm, tab sis niam thiab txiv yug hlub hlub tus ntxhais, xav hais tias lo lus ces tsis zoo hais ces thiaj hais lo lus zais zais hais tias yug tau ntshai ib tsam hlub tsis tau, thiaj li yuav rau nco rau tom txiv sab no ces thiaj rau rau txiv ib tug kwv tij. Txawm rau rau tus txiv hlob, tus hlob tus txiv leej txiv yug los yog, ho rau rau tus yau leej txiv yug lawv pab kwv tij seb lawv muaj tsawg tus kwv tij. Muaj tej pab Hmoob lawv kuj tsis rau rau cov niam txiv yug ib plab, lawv kuj xyuas seb lawv cuab kwv tij ntawd leej twg yog tus yuav noj tau hais tau, leej twg yog tus yuav hlub tau tus ntxhais hlub tau tus vauv, leej twg yog phooj ywg zoo, txhawb niam txhawb txiv yuav txhawb tau tus me nyuam ces lawv kuj rau rau tus ntawd na, cov txiv cob txheeb na. Ho feem ntau mas luag kuj xyuas seb luag pab kwv tij ntawd ne yog tus kwv tij twg. Muaj tej pab Hmoob tej pab kwv tij mas kev rau nco luag kuj hais tias kuv yug ntxhais txhua nrho peb cov kwv tij ces cia kuv rau ib tug zuj zus no los kuj muaj. Piv xam li kuv pab kwv tij peb muaj xya tus kwv tij kuv muaj peb tug ntxhais xwb ces kuv ua rau tsis txhua ib tug zuj zus. Ces nyob li tej tug neeg no mas lawv muaj hmoo, lawv muaj peb tug kwv tij los lawv muaj peb tug ntxhais ces lawv xav tias kuv ua rau kom tau tag nrho ib leeg ib tug nawb no los kuj yog. Mas kev rau nco nws kuj zoo li ntawd. Qhov ntawd yog ntawm txiv sab. Dhau ntawd lawm ces yuav tau rau ib nco rau tom niam sab thiab thiaj hu tias dab laug txheeb. Txhais tau tias nkawd niam txiv yug tau tus ntxhais no muab quas mus ua neej lawm, mas saum rooj tshoob rooj kos ntshai ib tsam yug tau hlub tsis tau, ces yuav rau ib nco rau txiv cov kwv tij ib tug los ua los sawv cev niam sawv cev txiv, los nrog niam nrog txiv yug ua tus hlub. Ho yuav rau ib nco rau niam ib tug nus los yog cov dab laug yog txiv hlob txiv ntxawm tub los puav leej yog nyob ntawm tham haum, es kom tom niam sab los muaj ib tug tuaj sawv cev niam ua tus hlub tus ntxhais tus vauv no. Ces dhau ntawd lawm, kuj ua tau rau ib nco rau cov nus uas yog tus ntxhais mus yuav txiv no, lawv ib phaj neeg ib phaum neeg uas tej nus muag, niam txiv ib plab yug los kuj yog, tij yug kwv yug los kuj yog. Dhau ntawd lawm muaj tej yim neeg mas lawv tseem rau mus txog plaub nco. Muaj tej yim neeg, muaj tej tug neeg kuv mus pom niam txiv hauv tsev tseem rau txog 10 nco los kuj muaj. Txhais tau hais tias rau 10 nco no mas nws muab xam txhua txhua li puag ta kuv hais, kuv niam thiab kuv txiv yug tau peb xya tus kwv tij, yug tau peb plaub tug muam. Es yog kuv quas ntxhais kuv yuav rau kom rau tag nrho lawv ib leeg ib nco los kuv yeej rau tau. Tab sis kev rau nco no mas kom nco ntsoov li no, peb nyob California no hais li kuv teb chaws hais li kuv zej kuv zos xwb lauj. Feem ntau mas koj tsuas muab tau ob nco rau vauv tuaj los yog koj muab peb nco rau vauv tuaj ntau kawg nkaus lauj. Txhais tau hais tias koj muab dab laug Cob Txheeb thiab tus nus tij rau vauv tuaj, yog koj yuav ua. Ces dhau ntawd no ces niam txiv hauv tsev koj rau puas tsawg nco los koj tau tuaj tag nrho. Koj rau rau koj cov phauj, cov muam yawm yij, koj cov kwv, koj rau rau tus twg los koj rau tau. Vim li ntawd no ces nyob li kuv tsev kiag xwb no ces peb rau nco no mas nws kuj tsis yog txhua txhua yim, tab sis feem ntau peb rau nco mas peb txawm rau peb nco xwb. Txhais tau tias muab ib nco rau txiv tus kwv tij, muab ib nco rau niam tus nus ua dab laug txheeb, muab ib nco rau tus ntxhais mus yuav txiv ntawd ib tug nus los es kom muaj txiv sab muaj lawm, niam sab los muaj lawm, tus me nyuam ntawd phaj los muaj lawm. Muaj ib txhia Hmoob lawv kuj rau plaub nco vim qhov tias niam sab txiv sab ces rau rau Cob Txheeb txiv tus kwv tij tau lawm, ces rau rau niam tus nus tau lawm, rau rau tus me ntxhais ntawd ib tug nus tau lawm, tab sis ho tshuav txiv cov muam thiab yawm yij. Ces yog li ntawd ces lawv yuav muab cov muam thiab yawm yij ntawd ib nco thiab no ces tag nrho plaub nco. Ces qhov no yog plaub nco lawm ces feem ntau tej zaum lawv yuav kom vauv tuaj peb nco, ces niam txiv hauv tsev tuaj ib nco los kuj sib thov txog thaum kawg ib leeg tuaj ob nco kuj yog. Ces kev noj nco mas tej no kuv tham rau nej no mas tsis yog ib lub txhooj tham hais tias kom nej yuav li ntawd, tab sis tham kom nej paub cov tswv yim, txoj kev sab laj thiab txoj kev rau nco, qhov purpose ua cas thiaj rau nco. Lo lus hais tias yug tau ntshai ib tsam hlub tsis tau es yuav rau nco rau kwv tij, dab laug, phauj yawg laus thiab cov nus tij nus npaws kom nrog noj nco. Lo lus ntawd ces sawv daws yog ntsuj qaib ntsuj noog, yus tsis paub hais tias tsis paub hnub no tsis paub tag kis, ib tsam tag kis tsis muaj yus lawm ne tsis muaj neeg hlub yus tus ntxhais tus vauv lawm, es yus thiaj li rau nco rau. Ib lo lus ntawm kev rau nco no ces nws yog hais tias txuas kev neej kev tsav rau tus me nyuam. Ces kom nej to taub lo lus hais tias txuas kev neej kev tsav rau tus me tub me nyuam, tus ntxhais. Tsuas yog nej cov ntxhais nej thiaj muaj feem es thiaj txuas tau kev neej kev tsav rau nej xwb. Peb cov tub ces tam peb sab tub ces peb yuav poj niam los yeej tsis muaj kev tias tej niam tej txiv ho yuav mus nrhiav dua ib tug niam ib tug txiv los nrog niam yug txiv yug hlub yus, tsis muaj na. Es qhov no nej cov ntxhais yuav tau txaus siab rau Hmoob tus txhooj kab li kev cai hais tias qhov kev noj nco ces muaj li ntawd. Nws muaj tej pab Hmoob kuj ho cia li tsis noj nco li, los qhov ntawd kuj ua lawm thiab. Ces qhov kev ho tsis noj nco no los yus tsis paub tias ua li qhov lawv ho tsis noj nco no yog los li cas, yus ho tsis tau nrog lawv tham qhov no. Ces hais txog ntawm kev noj nco, qhov purpose why ua cas ho noj nco no ces yog noj li ntawd. Twb vim yog lub tswv yim ntawm kev noj nco yus yug tau ntshai tsam hlub tsis tau thiaj rau nco rau kwv tij thiab dab laug lawv phauj yawg laus, rau tej nus tij nus npaws, kom hnub twg tsis muaj yus lawm los cov ntawd ho ua cov oversee tus ntxhais mus. Lus tshoob lus kos thaum los cej luam tshoob kos thiaj li hais tias hauv hlua muab rau nej tuav, qab hlua peb tseem tswj. Cov tswj cov qab hlua yog leej twg? Yog cov noj nco no ntag. Txhais tau tias hnub twg tus ntxhais no mus ua neej puv 120 xyoo los yog noj tsis qab tsis zoo tag sim neej lawm, feem ntau ib txhia hu tus dab laug yuav mus qaij kaus tseem yog tus noj nco. Ib txhia Hmoob mas lawv tseem taug los txog qhov no. Yog li ntawd no thiaj li hais tias thaum koj rau nco rau lawv, cov lus rau nco thiaj los hais rau tus ntxhais hais tias hnub no koj niam thiab koj txiv rau nco rau koj rau vauv neb yog tus no tus no, es neb tuaj ntoj tuaj thuv, ces cov lus no ces thiaj li los hais qhov no. Ces ib pliag ces kuv los qhia nej hais cov lus no ces kuv mam los tham txog qhov no. Ces kuv tuaj los tham txog lub hom phiaj tias ua cas peb thiaj rau nco. Na, kev noj nco, tsam no ho los tham txog tias yuav noj nco ne yuav noj li cas. Rov qab tham dua nyob ntawm tej pab Hmoob muaj tej tsev Hmoob, muaj tej tsev Hmoob mas sau tau nco tag saum lub rooj twb hais tsis txog nco li lawm. Ces rau nco tag ces cov neeg noj nco ntawd tuaj, lawv tuaj ces lawv nqa lawv khoom tuaj cuv twj ywm rau tod ces muab rau tus ntxhais pov nraum lus fais ces tus ntxhais mam mus tshawb tom tsev xwb, ntxhais vauv. Tiam sis muaj tej pab Hmoob no mas lawv kuj haus ib tug cawv noj nco saum lub rooj los recognize hais tias peb tau rau nco li no li no, mas qhia rau niam txiv tom ub hais tias hnub no peb tau rau npaum no nco mas cov noj nco nyob qhov no nyob qhov no coj los qhia rau ntxhais rau vauv, mas haus ib tug cawv noj nco koom rau lub rooj tshoob, lub rooj noj rooj haus. Ho muaj tej pab Hmoob mas lawv ho muaj los ib lub rooj noj nco xav break, es kuv los muab tham rau nej. Lub rooj noj nco xav break ntawd no mas lawv rau lub rooj ntawd ua ntej lub rooj noj tshoob, hauj lwm ib nyuag ntau zog. Tab sis yog yuav muab hais no ces nws kuj ua tau meej pem dua nyob li kuv saib. Mas kev yuav noj nco no mas niam txiv hauv tsev yog piv xam li tias rau peb nco, es vauv tuaj ob nco, ib nco twg no nyob li cob txheeb no yog 100, dab laug txheeb 100, nus tij txheeb 100, ua li peb tsev ua no ces vauv tuaj vauv them 100 rau dab laug txheeb, vauv them 100 rau txiv cob txheeb, ces niam txiv hauv tsev, vauv them 100 rau txiv cob txheeb ces them 100 rau nus tij txheeb ces niam txiv hauv tsev them rau dab laug. Ces li no qhov them no mas yog tias muaj ib leeg 100 ua lub nco, ces tus noj nco ntawd yuav tau mus yuav khoom phij cuam tuaj rau no na. Ces muab tham ntawm cov khoom phij cuam. Cov khoom phij cuam mas koj yog txiv cob txheeb lawm, mas phem zoo los koj yuav tau yuav kom tau ib ce ris tsho duav tes duav taw. Ib ce ris tsho duav tes duav taw yog dab tsi? Koj yuav tau yuav ib ce ris tsho Hmoob complete set na. Piv xam li tias seb nej yog Hmoob teb chaws twg, nej yog Hmoob Xeev pom, Hmoob Luam Hab Npas pom, Hmoob dab tsi, txhais tau tias nej cev tsoo laus na, thaum tus ntxhais tuag yuav hnav tiv luaj tiv av ntawd yog cev zoo li cas, ces nej yuav ces yuav cev ntawd ntag na txiv cob txheeb na. Es cev ntawd no ces yuav rau nws, nws coj mus tais tseg cia hauv phav cia. Hmoob txoj kev ua neej no kuj yog ib qho zoo vim qhov tias yog ua li no lawm no ces tus ntxhais mus ua neej txawm txom nyem npaum li cas, mus tau tsev Hmoob tod vauv lawv txawm ua neej txom nyem npaum li cas, zoo npaum li cas no los niam txiv nws yuav muaj nws ib ce los hnav tiv luaj tiv av rau tus ntxhais coj los lawm no na. Vim li ntawd thaum tus ntxhais tuag saum lub rooj peb cov ua kav xwm, peb cov ua txiv xaiv peb thiaj los txheeb txog tus ntxhais cev ris tsho, rau qhov cev ntawd tsis yog niam txiv tog tub li, cev ntawd yog niam txiv tog ntxhais yeej muab nrog saum rooj tshoob rooj kos los lawm na. Ces qhov no yog qhov ntawd es tham rau kom nej sawv daws tau paub. Ces koj yog cob txheeb, koj yog txiv cob txheeb, koj sawv cev niam sawv cev txiv lawm, mas koj tau muab ib ce khaub ncaws rau nws mus tiv luaj tiv av. Koj yog dab laug txheeb koj txawm muab ib ce li ntawd los kuj tau. Koj ho tsis muab li ntawd, koj ho muab ib daim tiab pom lub tsho pom li cas xwb los qhov ntawd nyob ntawm koj muab. Tab sis muab xav tias yog yus tus muam tus ntxhais lawm, yus muab kom phim li txiv cob txheeb kom tus me nyuam tau ob ce haj yam zoo na. Es qhov no muab tham rau nej tias tej no nws muaj qab hau muaj txiaj ntsig. Koj ho yog tus nus tij txheeb, koj txawm xav muab ib ce khaub ncaws li ntawd los yeej tau, koj ho muab ib daim tiab xwb los kuj tau, muab lub tsho los kuj tau, koj ho muab 100 nyiaj ntaus rau xwb los kuj tau, koj ho ua li cas los kuj yog. Ces dhau ntawd tus muam phauj thiab yawg laus txheeb los tib yam. Tab sis nyob li ntawm nej muab mas txiv cob txheeb mas rov qab los tham txiv cob txheeb dua. Koj yog txiv cob txheeb mas koj yuav tsum muab ib ce khaub ncaws duav tes duav taw, muab ib set me phaj tais diav lauj kaub, es kom nws mus nws tau pib nws lub neej ua noj. Qhov ntawd yog lub hom phiaj koj muab rau tej me nyuam, los yog ntaub puas txaj pom ib xuv pam vov pom, tej no nws yog khoom phij cuam los rau ntawm tus me nyuam na. Ces vim muaj cov khoom phij cuam no mas kuv pom cov Hmoob uas lawv ua muaj lub rooj noj nco mas nws meej pem dua, thiab nws muaj khuam maim dua, thiab nws ua tau zoo dua. Yog cas? Yog nej hau ib tug cawv saum lub rooj noj haus xwb no ces tus cawv noj nco ntawd ces either nej muab hau puag thaum pib pom puag thaum xaus pom, ces tus cawv noj nco saum lub rooj tsis muaj sij hawm ces nws ua maj maj ua raws raws ces twb tsis tag. Txhais tau tias cov noj nco tsis muaj ua kaj los tham lus zoo, tsis muaj sij hawm los ntuas ntxhais zoo, tej me nyuam los mloog tsis tau. Rau qhov lub caij los haus tus cawv noj nco sawv daws los ntuas ntxhais ntawd ces cov neeg twb qaug cawv tag. Cov los ntuas ntxhais los los ua vij vij voog voog, ho yuav mus hnav khaub ncaws yuav mus thiab no ces hauj lwm ntau ntau. Ces kuv thiaj pom hais tias lub rooj noj nco yog qhov tseem ceeb hauv ib rooj tshoob. Yog li ntawd lawm, yus niam yus txiv niam hlob txiv ntxawm txuas kev neej kev tsav rau tus ntxhais mas xav kom muaj ib lub rooj noj nco. Lub rooj noj nco ntawd no mas piv xam yog nej rau peb nco no ces yuav tau tua peb tug qaib thiab. Peb nco ntawd yog vauv tuaj ob nco ces vauv yuav tsum tua ob tug qaib, ib nco ib tug qaib. Ces niam txiv tuaj ib nco ces niam txiv tua ib tug qaib thiab ib nco. Ho yog plaub nco faib leej ob nco lawm no los txhais tau tias ib nco ntawd no ces muaj qhov 100 nyiaj los yog 200 nyiaj ntawd nrog rau ib tug qaib, muab rau tus noj nco na. Ces qhov ntawd no ces nyob li yog yuav ua lub rooj noj nco es koj los rau lub rooj noj nco ua ntej lub rooj noj tshoob no ces 10 moo peb xav li 12 moos yuav noj tshoob lauj los yog 1 moos yuav noj lauj no ces lub rooj koj hau muab cov qaib ntawd vom siav siav koj yeej muab nyiaj cov rau cov neeg noj nco ntawd tag tib si koj yeej qhia lawv tias peb yuav muaj rooj noj nco rau 10 moo na, nej sawv daws tuaj kom txhij. Ces 10 moo cov noj nco ntawd lawv tuaj ces lawv yeej nqa lawv cov khoom phij cuam tuaj tag tib si rau ntawd. Ces rau lub rooj noj nco ces plaub tug mej koob tuaj tom hauv paus rooj thiab tom hauv ntsis rooj, rub niam txiv ob tog rau sab pem. Ces dhau ntawd lawm, niam txiv, niam yug txiv yug los yog tias cov tuaj ua niam txiv lav tshoob lav kos rau sab pem. Ces rau ntawd ces rub tus ntxhais tus vauv zaum sab nrad. Yog tias ho muaj qhua saib tshoob saib kos coob los nej rub kom puv rooj los tau. Lub rooj ntawd tsis cam pees rau mov, rau ib nyuag ntaus ib nyuag tais ntxuag rau saud kom thoob lub rooj, ces cov qaib muab coj los tso rau saud. Ces tsam no los txog thaum noj nco ces los haus ob tug cawv. Tus cawv thib ib yog tus cawv rau nco, ces haus ces thiaj li los haus, ces ob tug mej koob los haus tus cawv rau nco ces thiaj li los hais. Thaum yuav haus tus cawv rau nco ces ob tug mej koob hauv tsev los hais rau ob tug mej koob tom ub hais tias, thiab niam txiv tom ub hais tias, hais no na, hais rau niam rau txiv tom ub, hais rau neb ob tug mej koob tom ub, nag hmo tuaj mas niam txiv tom no kuj taij tau peb nco, niam txiv hauv tsev tuaj ib nco rau tus niam no dab laug, kom vauv tuaj ob nco, vauv rau txiv Cob Txheeb thiab rau nus tij Txheeb lawm. Mas hnub no peb los noj nco, mas hais li no na, es tus cawv no yog tus cawv rau nco na, es muab rau rau nej. Luag hais tias niam txiv yug tau ntshai tsam hlub tsis tau, tom txiv sab thiaj muab rau rau koj na txiv Cob Txheeb, tom niam sab thiaj muab rau rau koj na dab laug Txheeb. Ntawm nej cov me nus muag nej loj hlob ua ke ib lub hnub nyoog thiaj muab rau rau koj na nus tij Txheeb. Ces lawv peb tug noj nco yeej zaum sab pem thiab. Ces tsam no muab cob li ntawd tag rau lawv ces haus tus cawv noj nco tag, tus cawv rau nco tag ces thiaj los haus tus cawv noj nco. Ces tus cawv noj nco ces koj haus ces koj thiaj li tias peb co tseg rau qhov no tshuav lus yuav tham. Tsam no tus cawv thib ob no tus cawv noj nco ces hais no rau nej cov noj nco na, peb kuj muab tus cawv no co tseg qhov no xwb, nej twg nyiam dab tsi tho dab tsi haus, yuav tso caij nyoog rau nej cov noj nco nrog tus ntxhais tus vauv tham. No ces thiaj li ce cawv rau Cob Txheeb, muam phauj Cob Txheeb thiab dab laug thiab tus nus tij lawv noj nco ntawd. Es nej rau rau nus npaws, nej rau rau phauj los rub rau zaum tib si, cov noj nco pem ces muab caij rau lawv. Tam no piv xam li hais tias txiv Cob Txheeb yuav los hais lus rau tus ntxhais tus vauv, txiv Cob Txheeb thiaj muab txiv Cob Txheeb tus qaib coj los dua kiag ob tug ncej puab qaib rau hauv ob lub phaj, cev vauv thiab ntxhais nkawd ib leeg ib tug ncej puab qaib nrog rau ib leeg ib khub cawv rau hauv lub phaj, thiaj li muab nws cov khoom phij cuam coj mus cob kiag rau tus ntxhais tus vauv hais tias, me ntxhais thiab me vauv, koj niam thiab koj txiv nkawd yug tau koj, hnub no muaj hmoo tu tau koj quas mus rau saum luag, koj yuav mus ua koj ib yig neej. Niam thiab txiv hlub hlub, ntshai tsam nkawd yug tau nkawd ho hlub tsis tau, nkawd thiaj muab rau rau kuv ua kwv los yog rau rau kuv ua txiv ntxawm los yog txiv hlob, es kom kuv nrog nkawd hlub koj na me ntxhais. Hnub no koj niam hlob wb los yog niam ntxawm wb tsis muaj dab tsi, wb yuav tau yam no yam no seb yus yuav tau dab tsi, muab rau koj coj mus chiv peem ua neej nawb mog. Luag tias tsuas muaj tus dej thuv tus ntse, hnub no koj yog ntxhais yog vauv lawm koj tuaj qhia niam hlob wb nawb. Koj mus yog hais tias tsis muaj yam twg, qhov twg muaj tsis txawm peem mus ua neej tshiab tshiab, yeej meem tuaj tham qhia niam hlob wb nawb mog, es niam hlob wb yuav pab koj. Koj mus noj lus mloog hais, mus mloog poj mloog yawm hais, es mus yoog kom tau lawv tsev Hmoob mus ua neej kom zoo. Koj mus yog hais tias muaj tej yam kev ho tsis yog tim koj ho yog tim lawv, los koj muaj kev ntxhov siab qhov twg tuaj tham qhia wb. Koj tsis zoo tham qhia koj niam koj txiv nkawd no los tuaj tham qhia wb na, es wb nyob no wb yuav ua koj niam koj txiv rau qhov no. Ces yus txawj tham li cas yus zoo hais li cas rau tej me nyuam ces qhia li ntawd. Tag ntawd ho hais rau tus vauv, me vauv, wb nyob qhov no, yog tus ntxhais mus tus ntxhais ho tsis hlub koj, tus ntxhais ho mus ua dog ua dig, tus ntxhais ho tsis mloog koj hais, koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, yeej mam tuaj tham qhia wb, wb mam nrog koj tham nrog koj hais wb tus me ntxhais nawb mog. Es neb mus sib hlub, txhob sib ntaus sib cav sib ceg, sib sib hlub, peb nyob qhov no ntsia ntsoov neb ua neej. Peb peb yuav tuaj ntoj tuaj thu neb. Cov lus txawj hais li cas ces yus hais li ntawd. Ces hais lus tag kom ob tug me nyuam haus lub cawv ces nkawd noj ob tug ncej puab qaib, yus los yus hais lus tag yus haus cawv. Tag ntawd ces txuas ntxiv rau tus tom ntej seb yog dab laug txheeb lawm, ces dab laug txheeb los ua ib yam, nus tij txheeb los ua ib yam. Ces cov noj nco tham tag lauj, tham cov lus no tag nrho lawm lauj no ces, thaum cov noj nco no tham cov lus no tag nrho lauj no ces thiaj li muab lub caij lub nyoog seb ntxhais vauv, tus ntxhais tus vauv puas muaj lus tham dab tsi. Nkawd muaj lus tham dab tsi los nkawd ho tham. Dhau ntawd lawm ho muab caij muab nyoog rau mej koob tom ub tuaj thiab niam txiv lav tshoob lav kos los niam txiv yug tom ub, seb lawv puas muaj lus dab tsi, muaj lus dab tsi los ho tham peb lo lus tag. Ces haus tus cawv noj nco ntawd xaus ces xaus xwb. Ces mus tso lub rooj ntawd tseg, ces ib ntsis mus noj lub rooj tshoob rooj kos ces tsis hais txog noj nco li lawm, tsis muaj tus cawv noj nco li lawm. Mas kuv xwb no mas kuv pom hais tias hauv tshoob kos kev noj nco yog ib qho tseem tseem ceeb. Yus twb txuas tau, yus twb rau nco tau rau niam hlob txiv ntxawm phauj yawg laus niam tais dab laug nus tij. Mas Hmoob txoj kev noj tshoob noj kos saum lub rooj loj es cov noj nco mas ib ua li kuv hais tej rooj tshoob luag twb tsis recognize txog, luag twb hais tsis txog cov noj nco twb tsis rau ntawd. Tsis tas li ntawd twb rub tsis muaj rooj rau cov noj nco zaum, cov noj nco twb tsis tau los zaum saum lub rooj. Tsis tas li ntawd, cov noj nco twb tsis tau los hais lus rau tus me nyuam. Tsis tas li ntawd twb tsis tau muaj qhov opportunity los introduce qhia rau tus me nyuam tias cov noj nco yog qhov no. Thiab tshaj ntawd twb tsis tau los tham hais tias lub purpose qhov hom phiaj noj nco rau tej me nyuam, es kom tej me nyuam nws txuas tau, nws txais tau nws txoj kev neej kev tsav. Es ua li kuv hais rau nej, Hmoob tshoob kos tus txheej txheem no tseem tseem ceeb. Yog peb txawj muab tus txheej txheem no cob rau tej me tub me nyuam ces tej me tub me nyuam yuav txais tau mus ua neej, ces tej me tub me nyuam yuav mus txawj rov qab tuaj hlub niam hlub txiv hlub neej hlub tsav. Ho yog hais tias peb tsis txawj cob, tej me nyuam no tsis paub thiab tej me nyuam no pom tsis pom qhov tseem ceeb ces tej me nyuam txawm mus los peb tus txheej txheem peb muab ua tag los nws mus nws twb tsis muaj qab hau rau tej me tub me nyuam. Tej me tub me nyuam mus txog los twb tsis txawj coj tej txuj no mus siv kom nws yog ib lub neej zoo rau tej me tub me nyuam lub chaw kawm. Ces hais txog ntawm kev noj nco no ces tsuas muaj npaum no xwb es kuv muab tham yooj yim no rau nej. Nej cov hluas yog cov yuav tuav Hmoob lub neej yav tom ntej. Peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no sawv daws muaj caij nyoog, yog peb yuav ua tib zoo ua, nws muaj lub chaw ua na, nws muaj lub chaw ua. Nej los ua ib lub rooj noj nco li no ua ntej mas cov lus tseem tseem ceeb no nej hais thaum sawv daws tsis tau qaug cawv, nej hais rau thaum tsis ua txog ua txeg. Tus hais los pom qab hais dua, tus npaj pom qab npaj dua, tus txais los txais tau zoo dua. Yog tias ua li niam no 90 percent feem pua peb ua mas sawv daws pheej muab tus cawv noj nco coj los haus nrog saum rooj tshoob. Ib ntsis tus cawv nkaws lus mam li tias tsam no txog caij rau haus tus cawv noj nco mas twb tsis tso cov noj nco los ntuas ntxhais thiab lawm, cia li haus dhau plaws ces ib ntsis ces yuav ntuas ntxhais ces twb yog tus cawv nkaws lus lauj, tus cawv nkaws lus no twb yog niam txiv ob tog yuav los nkaws lus. Tsam no ho yuav kom cov ntuas ntxhais los ntuas ntxhais, ces ua qos qees li ntag, cov ntuas ntxhais ntuas quaj vig vwg, ob niag muab lus muab lus ib tug twb tsis hnov ib tug li. Ces kuv ntsia Hmoob tes dej num Hmoob ua mas Hmoob tus liaj txheej, Hmoob cov lus tej no tseem ceeb heev, tab sis tus Hmoob nws tus cwj pwm los ua tej no ces sawv daws tsis pom, tsis muab tej no los tso tseem ceeb ces peb ua ces cia li lam tau lam ua lawm, ces ua tag los pheej ua pov tseg. Ib rooj tshoob twg kuv ntseeg hais tias xyov puas muaj txog 30 percent cov neeg tuaj hauv kawm tau ib yam ntawm rooj tshoob mus ua neej. Ib rooj tshoob twg kuv ntseeg tias ib khub niam txiv tshiab Hmoob tej tub tej ntxhais sib yuav, xyov puas khaws tau 30 percent hauv rooj tshoob mus ua nws lub neej, es kom nws paub tias qhov twg yog qhov yog, qhov twg yog qhov tsis yog. Es cov no yog cov kuv xav muab tham ntawm tus txuj tshoob kos hais txog qhov noj nco, rau nco khoom phij cuam, nim no txuas kev neej kev tsav rau tus me nyuam. Ua cas tej no thiaj yuav tseem ceeb? Tej no twb tseem ceeb li no thiaj li hais rau tus me nyuam, tej me nyuam coj mus noj mus haus, nyob li hauv tus zaj tus hais, hais txog ntawm khoom phij cuam, thiaj li hais tias nyab neej nus niam txiv phij cuam no phij cuam tau peb ce tsoos, ib ce muab rau tus ntxhais coj mus hnav ua noj ua haus, ib ce mas muab rau tus ntxhais hnav mus tawm rooj, mus rau qab zej, mus rau xeev laus, xeev txwj xeev laus qab zej hauv zos lub rooj tshoob rooj kos. Ib rooj ib ce mas coj mus tais tuag npoo ua ai cia rau hauv nruab phav. Hnub twg puv 120 xyoo, ces ntawd yog cev coj mus tiv luaj tiv av. Tej no yeej Hmoob cov txheej txheem yeej meej meej, cov description yeej hais meej meej rau txoj kev ua neej. Tab sis thaum peb los cej luam cov lus thiab peb los muab tus txhooj no rau, peb ua tsis meej. Peb cov neeg nws tsis tsom lub caij zoo ua kom peb cov txuj no muaj nqis. Nej ntsia li tej mab sua, ib qhov txheej txheem tseem tseem ceeb li no muab piv txwv li graduation no xav. Thaum luag los ua lawm mas sawv daws saib qhov ntawd tseem ceeb mas sawv daws nyob ntsiag twb to, mloog tus hais, tus hais ua tib zoo hais, cov txais los txais tau coj mus txawj coj mus pib ua lub neej. Peb Hmoob mas peb plam deb deb peb tus txuj, peb tsis txawj cob txuj, peb tsis txawj siv txuj, es peb tus txuj peb pheej ua pov tseg xwb thiaj muab tham tham no rau nej sawv daws, sawv daws coj mus txog qhov twg zoo siv los siv, tsis zoo siv los puam chawj. Nco qab ntsoov tias kev rau nco, kev phij cuam, tej no nyias ib rab teb ib tsa txuj, ib lub neej ib yog ib los ib yam. Es qhov no ces muab tham tham no rau nej. Hais txog kev noj nco lawm kuv muab tham rau nej cov, peb cov tub cov ntxhais tshiab nim no nej los mloog mloog ntawm no. Nim no kuv txawg wb qhov class no wb chav qhia no mas muaj ntsis qhia rau cov hluas ntau, kuv thiaj tham cov hluas cov lus no rau cov hluas. Peb cov hluas tiam 21 no mus nyob li kuv txawg wb lub hnub nyoog no lawm tod na, kuv ntsia mas peb cov niam txiv hluas nim no es tub ntxhais tab tom yuav sib yuav no na, kuv nug nej hais tias nej niaj hnub yuav khoom hauv online, nej niaj hnub yuav khaub ncaws yuav ub yuav no, es nej muaj ntxhais nej puas tau npaj khoom phij cuam rau tej ntxhais? Nej muaj tub nej puas npaj khoom phij cuam rau tej tub? Ua cas kuv thiaj tias phij cuam rau tej tub? Twb muaj nyab yuav los ne, koj puas tau npaj khaub ncaws hais tias yog hnub twg nyab los yuav muab cev twg rau nyab hnav mus ua tshoob? Kom nej nco qab ntsoov kev ua tshoob ua kos, thaum koj yuav sawv kev tom koj tsev no mus mas koj yuav tsum muab koj li tsoos tsho, koj caj ces tsoos tsho tom no rau nws hnav mus. Thaum nws rov qab tom niam tais yawm txiv los mas niam tais yawm txiv thiaj li muab niam tais yawm txiv caj ces tsoos tsho tod hnav los. Muab hais li Hmoob Luam Hab Npas thiab Hmoob Xeev no los mas, ris tsho Hmoob txawv os, nyias muaj nyias cev na. Hmoob Dawb Hmoob Lees nyias muaj nyias cev na. Hmoob Qab Teb Hmoob Qaum Teb nyias muaj nyias cev. Hmoob Phuam Paj, Hmoob Phuam Txhoos Suab nyias muaj nyias cev. Es peb yuav tau rov qab los xyuas hais tias wb ob niam txiv ne wb muaj tsawg tus tub tsawg tus ntxhais. Ua li tej no wb puas tau npaj, wb puas tau muaj? Es yog wb tsis tau npaj, wb tsis tau muaj tej no rau me tub me nyuam no, wb yuav npaj li cas kom tej me tub me nyuam thiaj tau? Wb yuav npaj li cas kom tej me tub me nyuam thiaj li muaj? Es kuv nrog cov hluas nim no tham, mas cov hluas nim no hais li no: Tsis txhawj li xib hwb, txog hnub twg peb mam khiav nram tab laj mus yuav kev ce xwb thiaj li os. Tab sis kom nej nco qab ntsoov na, tej hauj lwm no mas yog koj tsis npaj tseg rau koj tej me tub me nyuam, txog hnub ntawd koj mam mus muab mas tej laus hais tias muab yam puv tsheej yam. Txog hnub ntawd koj mus muab ces muab tsis tau. Luag tias peb tsis muaj li as. Koj mus txog nrad los luag tias peb tsis muaj tas tiag, hnub no peb tsis muaj tuaj tiag. Thaum no koj muab tsis tau rau tej me tub me nyuam. Ces tej no nws ho tsis yog qhov yuav tos tau rau tag kis. Yog koj hais tias tos lwm hnub mam muab yeej tau los mas, tab sis hnub ntawd koj tsis muaj muab. Nws yog ib qho regression, nws yog ib qho ua rau yus tej ua niam ua txiv yus xav tias ua cas kuv ua niam ua txiv ib zaug kuv txawm npaj tsis tau rau kuv tus me nyuam txoj kev mus ua neej. Kuv xav muab tham ib los no rau nej, nej cov tau los saib cov tub hluas ntxhais hluas, nej cov niam txiv tseem hluas hluas muaj me tub me nyuam tseem yuav muab tshoob, muaj tub tseem yuav muab nyab muaj ntxhais tseem yuav quas rau saum tshoob rooj kos, sawv daws yeej meem npaj na mog. Ua neej muaj muaj li teb chaws Amelikas no lawm, npaj nyob li teb chaws Los Tsuas kuv pom thaum tej laus ua neej, luag los yuav txiv xwb luag twb pib ua paj ntaub twb pib xaws plaub tsib xyoos kaum tawm xyoo. Luag muaj tus ntxhais yug tau los tus ntxhais tus tub xwb luag twb npaj rau luag tus me nyuam. Txog hnub me tub me nyuam sawv kev tseem mus ua tshoob nyuam qhuav tau ib ce. Teb chaws no ces nej txawm xav tias tab laj muaj muaj ces txog hnub ntawd mam yuav, tab sis nco qab ntsoov nws tsis zoo li cov tab laj Amelikas nej yuav tom mus ua moj, nej yuav hnub twg tau hnub ntawd, tsis muaj lub no ces mus lub nrad. Cov no nws tsis yog li ntawd, sawv daws yeej meem npaj. Es zoo siab lub caij lub nyoog rov qab los txog Kub Txawg, wb rov qab los nrhiav tau lub sij hawm, ua tsaug rau Kub Txawg. Kub Txawg yog tus paub computer technology ces yog Kub Txawg tsis khoom ces kuj kaw tsis tau, Kub Txawg rov qab tuaj wb rov qab kaw tau rau nej lawm. Es section 21 no ces yog wb los tham txog kev noj nco na. Es kev noj nco kuv txawm muab tham dav tham deb tham ntau zog lawm los thov txim rau nej cov mloog sawv daws tib si. Yeej paub tias sawv daws paub paub, sawv daws muaj tej niam tej txiv tej xib fwb paub paub nyob tom vaj tom tsev, tab sis txoj kev cob qhia ces peb txawm tham li cas los nej sawv daws zam lub txim nawb mog. Es kuv txawm wb tham hmo no wb tsuas tham muaj li no xwb, wb mam li sib ntsib nej rau section 22 los yog tias lwm lub lim piam wb los yuav los kaw txog qhov nim no los txog tsev, sawv kev tom niam txiv tsev los rau, los txog rau uas niam txiv pog yawg tsev, ho yuav los tiam mej koob, ho yuav los xaus rooj tshoob rau tom niam txiv pog yawg tsev li cas no los peb mam tham rau lwm section na. Es ua tsaug na, ua tsaug rau nej sawv daws.